Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Kalikhola ADC village ni kaiba kaidok plot ni 30,000 siti buphang tankha Jatrapur thanani police. Phiyaba kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Kaisani yagulo kaisa amchaini sidi bagan sokomorwi kubun thanani slai mung khlaikha Jatrapur thanani police. Jatrapur thanani police rokni jala bai horni muktwi kwmajak sidi baniya khlainai tei sidi buphang kainai lukurok. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo haino hai Kalikhola ADC village ni kaiba kaidok plot ni 30,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police. Phiyaba kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Patimungno twi Jatrapur thanani OC Subroto Debnath sakha, huijak koktwmani bisingtwi Inspector Arup Debbarma, SI Omor Kishore Debbarmani twidulmung bai koktisalo Kalikhola ADC village ni kaiba kaidok plot ni 30,000 sidi buphang tankha police tei TSR bahini hinwi. আমরা আজকে, গতকালকে করেছিলাম কাঠালিয়া খাদ্যখোলা এলাকার দিকে, আজকে কালীখোলা এডিসি ভিলেজে থেকে একটা খবর আসে, আমাদের সোর্স খবর দিয়েছে যে কালীখোলার আরেকটা এডিসি ভিলেজ পাড়া, তো ওই পাড়াতে নাকি অনেকগুলো গাঁজা চাষ করা হয়েছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমি আমার পিএসের officer inspector Arup Debbarma, sub inspector অমর কিশোর দেববর্মা, থানার অন্যান্য অফিসার এবং টিএসআর স্টাফ, আমরা সবাই 11 battalion TSR staff, আমরা সবাই এখানে এসেছি এবং সেই সোর্সের তথ্য অনুসারে ঘটনা ঠিক এখানে আমরা দেখছি তিন চারটা বিশাল এরিয়া জুড়ে গাঁজা চাষ করা হয়েছে। আমরা সবাই মিলে ওই গাঁজা চারা প্ল্যান্টেশন যা করেছিল সম্পূর্ণ ধ্বংস করে দিয়েছি। আজকে প্রায় আনুমানিক 30 থেকে 35 হাজার গাঁজা হবে, গাঁজা চারা আমরা সম্পূর্ণ ডেস্ট্রয় করেছি। আমরা এবার আমাদের অথরিটিও পুরা স্ট্রিক্ট ইনস্ট্রাকশন, আমরা কন্টিনিউ গাঁজা চাষ, হ্যাঁ, ডেস্ট্রয় করে যাব, কন্টিনিউ ডেস্ট্রয় করে যাব। Thank you. Koktisalo tanjakmani joto sidi buphang forest land o kaijak tongmani koktwma. Phiyaba abono twi mungsa saktharmung kwrwi bolong bedekni adongrokni. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.